Honorable Mwishe Francis Omnyishenjero wa Bweju County omukugambaho n'abantu omu kyaro kya Ntungamo omu town council ya Kashenyi Kajani abandize n'okusiima abanyabweju ahabw'okumukunda n'okucenga enkora ye ereesereho entunguuka omu kyaro kyabo. Abantu bamukama omutimba hemwire timba twarize kubi tine wunjuma enkora yanje nekukuma hanshonga yambwe nyine kubasiima ago kugyetegereza. Honorable Mwishe omukugamba kwe ayonjire ashaba abantu omu bicweka ebi kwongyera kumushagika n'obururu bw'okumugarra omu parliamenti ngu amariire ebi ebyatahirize obwe ari kutenseza omu parliamenti. Nyenda kusiga n'abarabura wareba engamba ya president ko aragambamu nashe nk'okushaba etamu yaha muheru omunyetegereza haza obuyo bwingi mwamu ry omutamu yaha muheru mbari mwetaga ba members ba parliamenti abaraza omu parliamenti abajejire buri omu akanyurira natwara owe mbwenu mutaka weruza member wa parliamenti waraza omu parliamenti akamara emyaka etanagire kwego ko ari kutensa. Oguhona ajumirire abantu abeesimbire abari kugenda nibajuma bataahi baabo omu myanya gy'okuronderamu akaruru omu buryo burigye ekyagizire ngu nawe tashitami. Enamba ry omu town ya Kajani rero bagenda bareta abantu nibasiiba omu nibanjuma banyabigere bandayishoke banyayishoke bantabigere mubagambire ngu nanye mbanamire. Bo abantu abitogambireho nabo borekire ku MP wabo Mwishe atiire Bweju aha rurengo rw'okumanya omu ihanga kandi ngu batebekaniise kumushagika. Mwishe buzima ku Bweju yitu ekabeta akamanywahoga konka Mwishe kuruga yaza ngoma yaba MP witu buzima Bweju yona nabo kuba notora nobugane Mwishe ito kintu kita ekikutusasa munonga n'okuteerera abebembezi okuzokubagaja batabakabura konka MP witu Mwishe buzima arfu arho akunywa akawara jakawara arho okujeshaburo arho tujesha n'uburo. Honorable witu buzima atujero mu parliamenti akubana umuntu atarukutinda kwisho kandi natuzwesheraje akateka Bweju amapu Mwishe mazima taine ensonga natushikamu omu bantu taine ensonga Bweju Mwishe kitiro mizi Bweju emanyirwe abwa Mwishe habireho n'abeshongoza bacamwire abantu.